Azul, ɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi d timlilit d yinebgi. Ɣas akken ur tettunefk ara tegnit i wakken ad yerzu ɣer ɣur-neɣ, nufa-d ttawil amek ara nessemlil tiktiwin. Inebgi-nneɣ n wass-agi s wazal-is, Mass Butal Ɛebdennur n At Leɛziz neɣ d Abu Leɛziz seg Tubiret, d amedyaz s wazal-is. Ulac tamsalt iɣef ur d-yewwi wara awal, ass-agi ad s-nefk tasawaḍ neɣ ad s-nesɛeddi awal i wakken ad d-yawi snat n temɛayin s wazal-nsent. Ssarameɣ ad as-tefkem tameẓẓuɣt i wakken ad tessibnem yid-s awal aqbayli. Tanemmirt-nwen, ɣur-k awal Mass Butal. Azul tamaziɣt Musawi, azul merra ɣef wid i ɣ-d-yettwalin akka lweqt-agi. Dɣa i wass-agi, niwi-yawen-d snat n temɛayin s wudem usefru. Tamɛayt tamezwarut, niwi-tt-id ɣef teḍsa, ɣef win yettwalin gma-s yettaḍsa fell-as, netta yettu iman-is. Dɣa attan ar ɣur-wen. Qqareɣ-as, yiwwas alɣem iteddu, yemlal-d gma-s. Yettmuqul ɣur-s irennu, lwehma-s tɛedda tilas, yettkexkix irennu, yerwa taḍsa fell-as. Yenṭeq yenna-yas, d acu k-yuɣen akka? Aql-ak tbubbeḍ tacemmat, s lexber ur d-terriḍ ara, teɣzi-k am usalas, lqedd-ik yeɛwej am uɣenǧa. Yenna-yas, ur kkat deg-i, d aya i d-iṣaḥen d nnṣib. Yak tessneḍ-iyi, ɣur-k ur lliɣ d aɣrib, ma d ayen i ɣ-d-ifka Rebbi, ur yelli d lɛib. Yenna-yas, nekk xemmeɣ i keččini, zzman fell-ak mi yeɛkes. Lemmer ul-ik am nekkini, tili ad tiliḍ d imselles, meqqar ifka-yaɣ-d Rebbi, ɣef wacu ara neḍs? Yerra-yas, yenna-yas, buddeɣ-ak taḍsa, ara icemten uglan-ik, awi-tt yid-k i lebda, yak ddnub i yiri-k, lemmer tesɛiḍ lmeɛna, muqel ɣer weɛrur-ik. Taqsiṭ-agi d lmeɛna, si zzman aqbur tella, ǧǧan-tt-id imezwura, deg unzi nettawi-tt d amedya. Ufiɣ deg ubrid taḍsa, ɣef yiman-is i tettaḍsa. Ufiɣ deg ubrid taḍsa, ɣef yiman-is i tettaḍsa. Tanemmirt. Azul. Dɣa tagi d tamɛayt gar tfunast d yizem akked wuccen. Attan ar ɣur-wen. Yiwwas yelluẓ yizem, ṣṣber ur s-d-iqqim ara. Ixemmem amek ad yexdem, yufa-d ṛṛay yelha. Ɣer tfunast iceggeɛ uccen, yenna-yas, ɣur-neɣ tameɣra. Yenna-yas, ruḥ ɛreḍ-itt-id, ini-as ad d-tas tura. S yiles-ik sseɣli-tt-id, ruḥ-as kan s lḥila. Yettɣaḍ izem d awḥid, ilaq ad s-ncebbeḥ tameɣra. Tafunast teqqim, iruḥ wuccen s tazzla. Yenna-yas, heggi iman-im, izem iɛreḍ-ikem ɣer tmeɣra. Acḥal icedha udem-im, ttxil-m ur ttɛeṭṭil ara. Tafunast ur txemmem, teṭṭef abrid qbala. Tenwa d leqder i s-yexdem sselṭan n tẓegwa. Ar ɣur-s kan mi tekcem, yebhes fell-as ur tt-iṭṭif ara. Uccen yuɣal ɣur-s, yenna-yas, ur zeɛɛef ara. Izem ur d-iqsid kemm, d nekk ur s-neɛǧib ara. Ma d kemm iḥemmel-ikem seg zik, mačči almi d ass-a. Tafunast tuɣal, ziɣ mazal-itt d nniya. Teḍmeɛ ad s-yuɣal wazal, ɣef iḍelli ur tecfi ara. Yeṭṭef-itt yizem ur tuklal, tikkelt ur tezgil ara. Yenna-yas i wuccen, yenna-yas yizem i wuccen, yenna-yas, awi-tt, ečč-itt kečč d tarwa. Ma tebɣiḍ ferq-itt, mudd i leḥbab merra. Ma d nekk eǧǧ-iyi-d ul-is, mennaɣ-t-id acḥal aya. Uccen, acḥal d ussan, yettu laẓ amek iga. Yečča udi imeɣban i widak akk ur nesɛi ara, yečča-tt almi d iɣsan. Tacriḥt ur tt-id-yeǧǧi ara. Yenna-yas yizem i wuccen, yenna-yas, acimi teččiḍ-tt merra? Yak laẓ-nneɣ yiwen, nekk ur k-ḥsideɣ ara. Tura, akken i k-yehwa xdem, ul-is awi-t-id ɣer da. Yenna-yas wuccen, tiririt n wuccen yenna-yas, ur ttuɣal d lɣul, nekk ur ḍlimeɣ ara. Lemmer tfehmeḍ lmeɛqul, ad kečč i d nniya. Ma d tafunast-a lukan tesɛi ul, ɣur-k ur d-tuɣal ara. Ma d tafunast-a lukan tesɛi ul, ɣur-k ur d-tuɣal ara. Akka twalam akka, d tamedyazt neɣ d isefra s wazal-nsen, d timɛayin daɣen s yiswi-nsen, s wazal-nsen. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Mass Butal Ɛebdennur. Ssarameɣ mačči d tagi d tikkelt tamenzut ara ɣ-d-terreḍ tiɣri i wakken ad ssibnen yid-k, wa nessibni irkul yid-k awal aqbayli. Ccbaḥa n teqbaylit daymen qqareɣ-tt-id, d awal, d awal, d awal. Win yebɣan taqbaylit ad tt-yaru, ad tt-yemmeslay, i wakken ad nemneɛ seg nnger. Ihi ssarameɣ teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi. Ma d akken teɛǧeb-awen, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.